Mwaramutse tariki 20 iz'ukwezi kwa gatanu mwaka na 2026. Tuvuga iki? Tuvuge yuko noneho birangiye neza urugamba muri Repubulika ya Kongo rubayisibaniro ku buryo bweruye, intambara ikomeye. Uravuze ngo yego, imirwano ikomeye cyane yongeye kuba muri Kivu Amajyaruguru ho muri Masisi, mitimingi n'utundi duce dutandukanye turimo na Katoyi mu maboko ya RDC. Urugamba ruremereye, ishyano ndetse no kuvuturwa kudasanzwe, aho ibisasu biremereye byaturukaga kuri RDC na Wazalendo. Inkurumbanyi gukunguta gufata inguni zose bagasuka ndetse n'imbunda bakajegeza bakariba nimba nta sasu risigayemo bakohereza ngo nivyo bakoze inguni zose. Sinzi mbubyumvise. Ni igice cya mitimingi ndetse n'agace ka Katoyi aho Wazalendo na RDC bakuriye agatendo, ndavuga muri Kivu Amajyaruguru. Kombi muri Kivu Amajyepfo naho urugamba nabwo rwigeze ruhagarara. Urugamba rwakomeje kuba urugamba rw'imbaraga, intambara yakomeje kuba intambara itoroshye, cyangwa se katuvuge ngo ibyitwa guhangana byakomeje guhangana ku rwego rukomeye mu buryo bwanyabwo, mu buryo bw'imbaraga. Gute? Muri Kivu y'Amajyepfo mu gice kigana muri KAVUMU, mama M23 bongeye kuyataka bayiguta inguni zose, gusa nayigaragaza neza koko ari intare apana kuba intama, bagomba kurwana kandi bakirwanirira. Ndabikubwira. Hanyuma se iburaza kubyizera. Drone 3 za M23 zahanuwe na RDC. iravuga ko yakoze igikorwa kireme cyo kumanura drone zayo 23 batazira ko ari za RDF ngo yazoreje muri Kivu Amajyepfo. Itangazo rya Repubulika Iharanira Demokarasi kuri kino gitero cyo kumanura izi drone za M23 batazira kuba ari iz'u Rwanda. Ndakubwira uko zagenze. Iyo video mubona mu ruhande rw'ibumoso ni video igaragaza uburyo drone bazimanyaguriye mu gice cyo muri Kivu Amajyepfo. Drone bitekerezwa ko ari za RDF, niko RDC yatangaje ko izi drone ari za RDF. Mu itangazo rikomeye cyane RDC yashyize hanze yagaragaje neza yuko izi drone ari iz'u Rwanda muri ibyo kuvuga 23. Ndaje mbikubwire kamwe ku kandi kuri ibyo byatangajwe ndetse n'impamvu yazo. Ifoto yo ku ruhande rw'ibumoso kuyibona ni itangazo rihoro rya Leta z'Ubumwe za Amerika ndetse n'u Rwanda. Ni ubufatanye bukomeye hagati cyane y'ibihugu bibiri, u Rwanda na Leta z'Ubumwe za Amerika. Amerika isinye amasezerano n'u Rwanda mu gufashanya mu by'ingufu za nucleaire, ibyo ku rwego rudasanzwe rwo kubaka ingufu za nucleaire mu Rwanda. Leta z'Ubumwe za Amerika zishuyemo gatubutse. Ngaho da Amerika ni u Rwanda kuba muri Kongo ije gufatanya n'u Rwanda mu by'ingufu za nucleaire. What? Ndaje nkubwira icyo bivuze. Hanyuma ku rundi ruhande Amerika igiye gufasha Kongo byihuse ibyo kurandura Ebola mu nguni zose. Ni icyorezo cya Ebola gikomeje kutavugwa rumwe ku butaka bwa Kongo bitewe no makuru menshi akomeje kuvugwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru akomeje kuvugwa cyane ajyanye n'ibikorwa biremereye, amakuru ajyanye n'ibyo twakita Ebola yagiye igera mu nguni zose, ariko bakavuga ko Kisekedi cy'umwe wayiteje M23. Ndakubwira icyo baheraho. Abandi bakavuga yuko ari umugambi wo kurangiza M23 neza burundu butaka bwa Kongo. Nimba Leta z'Ubumwe za Amerika zibyinjiyemo, uza amadolari bashyizemo wagira ngo nukorema ikindi gihugu bundi bushya. Ndaje mbikubwire. Hanyuma ku rundi ruhande yitwa Mama Samia Suluhu Hassan, Perezida wa Tanzania, yageze mu Rwanda ku munsi w'ejo aho yitabiriye inama yiga ku by'ingufu zitangiza. Ayavugiye amagambo akomeye cyane mu Rwanda, ariko ku giti cye yandika amagambo akomeye agaragaza uburyo agira ibihe byiza gutaka igihugu cy'u Rwanda. Ibi ni bikubwira byemera cyangwa uratera akageri. Ingabo z'u Rwanda ntabwo zizava muri Mozambique. Musubiza amerwe mu isaho abiraga ko muri Cabo Delgado ingabo z'u Rwanda zigiye kuvaho zigataha. Reka byasubiwemo. Ingabo z'u Rwanda zigiye komeza kwa muri Mozambique. Hari uburyo bigenzemo nk'uko Jean Patrick Nduhungirehe agaragaje ibyanyabyo bijye gutuma ingabo z'u Rwanda zikomeza kwa muri Mozambique. Ni ibiki? Genda umuhungu wa Kamanzi w'Uruwande ngo ikaze ngo tugende ku musozo muri aka kanya makuru ari kuvugwa byose nta kimwe dushyize inyuma. Mwese ni karibu sana. Tariki 20 iz'ukwezi kwa gatanu mwaka 2026. Mbwire abafana ba Arsenal ni congratulation
gutwara igikombe cya English Premier League nyuma yuko Masisi mwari muhanganye igutsinda Bournemouth binaniye bakanganya igitego kimwe kuri kimwe masaha y'ijoro ryakeye. Bivuze yuko mugiye gutwara igikombe mufite amanota ari hejuru ya 80 kuko uyu munsi mufite amanota 82 mu gihe ikipe mwanganye ifite 78. Bivuze ngo iramutse inatsinze ikipe bazahura ku mukino uheruka nanone byazarangira bafite amanota 81. Mwamara usinota rimwe gusa mu gihe mwatsindwa umukino utaha muzahura na Crystal Palace munawutsinzwe igikombe cya English Premier League mwarangije kugiegukana. Congratulations munanyumiraho merera. Reka twigiye kutaka bwa Repubulika ya Kongo ku mirongo y'imbere ku rugamba haravugwa ihangana ndetse n'isekeza rikomeye ibikomeje gutuma buri rwego rwose rwo muri kano karere rwikanga ibitero bitewe n'uko ari ibitero bikomeye. Imirwano ikomeye yabaye muri Masisi niyo tugiye guheraho. Yego ni imirwano yabereye muri Kivu y'Amajyaruguru. Buretse gato intara ya Kivu y'Amajyaruguru yari maze iminsi ivugwamo agahenge bisa naho nta ntambara irimo, ndetse kuvaho Lieutenant Colonel Wiringoma yapfiriye ku butaka bwa gace ko muri Kivu y'Amajyaruguru nyine nuvango gana indani muri Rubaya ku gice bacukwamo y'agaciro. Gana Wiringoma amaze gutakaza ubuzima, abarwanye FARDC babaye nk'abasubira inyuma bava mu bice bitandukanye, bavaho bari bagenda biregeza inyuma, ndetse FARDC bikavuga ko hari nubwo ahanganaga ne 23 ikavuga kiri gutsinda yigarura ibice. Agace k'ingenzi bigaruriye maze kavuga ko FARDC bayirangije na gace ka Katoyi hafi ya mitimingi. Aka gace ka Katoyi M23 yagafashe irakasecuriza neza, irakagenzura byuzuye, ivuga yuko ubwo FARDC bayikubitiye ahareba inzega bayitsinze uruhenu. Agace kuba bari kukagenzura bifite icyo bisobanuye gikomeye, kandi koko iyo bifite icyo bisobanuye. Ariko none inkuru zahindutse, ubu biri kuvugwa bitandukanye n'ibyo byari bimeze iminsi biri kuvugwa. Gute? Mu gitondo cyo kuwa kabiri tariki 19 Gicurasi 2026 inyeshyamba za M23 zishyikiwe ngo n'u Rwanda niko abakongomani bakunda kubyita, ndasoma ikinyamakuru cyabo, ngo bagavye igitero ku birindiro za Wazalendo mu gace ka Masisi mu kunyuranya n'amasezerano yo guhagarika imirwano. Ni igitero cyabereye ndani mu Kivu y'Amajyaruguru, ariko kikaba igitero cyagabwe na M23 bakigavye kuri Wazalendo mu gice bari bafitemo position kugira ngo M23 ikore icyo twakita gusekiriza cyangwa se kwiha umutekano mu nguni zose, yumve ka gace kose gatekanye mu rwego rukomeye. M23 yashaka kugira ngo irangize burundu FARDC mu nguni zose na Wazalendo yihe umutekano zuzuye, kumbe isa nk'igiye kubita ku rutare rukomeye cyane, birangira byanze. Gusa nimba mubyumvishe neza amakuru atangajwe n'ikintu cy'amakuru twita Tazamara Info, nuko bwa mbere iki gitero bagishinje M23 nko ku rwego rwo kurenga ku mahame y'amasezerano y'amahoro yo guhagarika imirwano CCLF. Icyo nicyo kirego cya mbere cyo kujya kuri 23, kandi anga bivuze yuko uruhande rutewe ruba rugomba gukora ishoka byose kujya kuri defense, rwirwanira rwo ntabwo rwitwa ko ruri mu ntambara, ahubwo ruba rwirwanaho bitewe n'uko rwashotowe. Muri make intambara bo barwana isa nkaho yemewe. None rero bakomeza bagira bati ndavuga iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gikomeza kigira kiti muri iyi nkuru yabo bati amakuru aturuka muri Masisi navuga ko Wazalendo yashoboye kwirukana M23 n'inshuti zayo muri mitimingi. Itsinda rya Mbere rya Wazalendo ryafashe ubutegetsi bwuzuye ku musozi ukomeye wa mitimingi ahagana saa 1:45 za mu gitondo ku itariki 20 iz'ukwezi kwa gatanu. Ubavumazemo amasaha arenga 21 barimo kwagenzura mu buryo bwuzuye. Ndavuga M23 akimara kuyivana muri mitimingi, Wazalendo bahita bashingayo ibirindiro zabo ku buryo bwuzuye, barahasecuriza, bacungira umutekano mu buryo bukomeye. Babwira M23 bati olingate mubyange cyangwa se muzemere, ubu ngubu ntago mugifite ubushobozi bwo kugenzura aka gace, ntago mugifite ubushobozi bwo kutugenzura mu buryo bwuzuye, ni twebwe dufite ubushobozi bwo kwagenzura, byange bikunde mugomba kuzemera. Ni Wazalendo yagaragaje ubushobozi bwayo bwo kurikirana ibera muri ako gace ndetse no kwirukanamo M23. Gusa ko mitangazwa agace ka Katoyi, umujyi wa Katoyi ni ikigo cy'ubuyobozi cy'uyu murenge cyitwa cyo mu gace ka Masisi muri Kivu y'Amajyaruguru, hongeye kugenzurwa n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC bashyikiwe n'abarwanyi ba Wazalendo
kuva ku munsi wa tariki 18 batangira kuhegera ku munsi wa tariki 19 z'ukwezi kwa kabiri basa naho bahinjira kuri uyu munsi wa tariki 20 z'ukwezi kwa gatanu bari kuvuga ko none mu buryo bwuzuye bagenzura aka gace kagatoyi. Mbaza ngo bizagenze gute? Nyuma ya 23 ikomeje kugotwa n'abasirikari ba FARDC baturutse mu gice cy'uburengerazuba ugana aho muri Walikale baje banyura mu nguni nyinshi, na nyuma yuko igice cya mitimingi M23 maze kugitakaza agace kagatoyi kari katangiye kwinjirwa n'Abazalendo na FARDC tariki 18 tariki 19 bagasa naho bakagose ku buryo bwuzuye, ndetse n'imirwano ihambaye ikabira mu nguni z'uyu mujyi wa Katoyi. M23 bakarangira bayivanye mu birindiro zayo. FARDC irigamba kuba ari kugenza byuzuye cyane Katoyi, kandi Katoyi ni strategic city cyangwa se strategic town, na gace ka strategic cyane mu bijyanye n'imiterere y'urugamba naho urugamba rugwanirwa. Uzi neza Katoyi iri ukumva neza ngirimo kwa FARDC itutangira kuvuga ngo so means that ubwo bisobanuye neza ko ibindi bice bigana neza muri Rubaya nabyo bidatekanye. Nimba Katoyi igwe mu maboko ya 23 mu maboko ya FARDC mu maboko ya 23 hari ibice byinshi bavuga yuko nta mutekano bifite mu bice bigenzurwa nyine na M23, utakizera yuko hari icyo M23 yakiza hama noneho cyangwa se nkuko bikomeje gutangazwa Katoyi kugira mu maboko ya FARDC na Wazalendo hari icyo babona neza ko gishobora kuzava nk'inyungu yabo nyine mu gihe bakomeje guhangana na M23, kandi bakayibona n'inyungu nk'uko bikomeye. Nk'uko amakuru aturuka mu nzego z'umutekano zo muri ako gace yabivuga, imirwano yatangiye umunsi wabanje mbere yuko igitero cyayobowe n'ingabo za leta n'abafatanyabikorwa bazo bisubiza aka gace kari kamaze amezi menshi kari mu maboko y'inyeshyamba za M23. Bivuze ko ari ikiyama n'akadiho kuri FARDC kongera kwisubiza agace ka Katoyi ndetse no kongera kugenzura mu buryo bwuzuye. Bivuze ko kuri ubu bafite ibyishimo byinshi byo kuba ari kubona ubugenzuzi bwa kano gace, ubugenzuzi budasanzwe. Ubu noneho bikaba bivugwa neza yuko mu buryo bumwe cyangwa se ubundi M23 cyangwa se aba FC23 badagifite uburyo n'ubushobozi bwo gukumira FARDC muri aka karere. Nawe akemeza ko M23 yagiye 100%. Tujho kubona yabwiri kwisuganya kugira ngo igarukane imbaraga n'imbaduko yongereye isubize kano gace, nubwo FARDC uyu munsi isa naho itandukanye na FARDC y'ubushize. Ana cyo kintu benshi bavuga bati kuzanga no kuzemerana ikindi, kuko bigaragara neza ko FARDC uko mbere yagwanaga yirukanka uyu munsi ati ko bari gukora agace bari gufata kugerageza kukinjiramo ndetse no kukuzuramo kugeza ku rwego nyine bagaragaza ko utwo duca rutwabo cyangwa se izo lokalite ari izabo 100%, ubwo buryo bw'uburinzi ari ubwabo 100%. Ibi bikabisobanuye ikintu gikomeye kandi gitangaje. Ku rundi ruhande mu gitondo cyo kuwa kabiri umudugudu wa mitimingi uherereye mu gace ka Masisi ugenzurwa nanone n'ihuriro rya Wazalendo, ni nanone umudugudu ufite igisobanuye cyane gikomeye. Gusa M23 ikomeje kwamagana ibitero bikomeje kuba n'ibyo mu majyaruguru bavyamaganye, bagize bati kuva saa 4 n'igice za mu gitondo kuri wa kabiri tariki 19 Gicurasi no 26 ingabo z'ubutegetsi bwa Kinshasa zatangiye igitero cy'urugomo rukabije ku baturage b'akarere ka Masisi, cyane cyane ibasira uduce dutuwe cyane twa Mitimingi, Katoyi n'uturere dukikije bakoresheje indege zitajya pilote n'imbunda nini. Aha M23 isadwe nsobanuye neza uburyo urugamba rwagenze nubwo amakuru aturuka kuri tele. Dore ibyo yatubwiye. Amakuru yemeza yuko agace ka Katoyi nyirizina kari mu position ikomeye cyane ya M23 irimo imbunda za materiel zijya muri 6 ziri ku misozi itandukanye muri Katoyi. Abahazi neza izi mbunda bazurejeho drone za kamikaze kandi hashwanyukiye ibikoresho byinshi bya M23. Icyakora koko bikavuga yuko n'abaturage basivira bashobora kuba baragendeye muri ibi bitero, ariko M23 ngo aratakarije ku rwego rudasanzwe ku buryo bukomeye, kandi ntiyatakarije ku munsi wa tariki 18 ahubwo tariki 19 aho yatakarije abasirikari benshi bamwe n'aba ofisiye muri ibi bice. Kuba M23 itangaza yuko bibasira agace gatuwe n'abaturage benshi bavuga ko nta hantu wabihakanira bitewe nuko nka Katoyi nyine ni centre kandi tuwe n'abantu benshi mu gice kigana ruguru uturutse mu nzira ikuvana indani ku ishyamba. Hanyuma kandi nanone agace ka Mitimingi nako na gace katuwe n'abaturage, aho hose bakaba barakoresha imbunda za rutura n'indogitse ya pilote ndetse n'imbunda zisanzwe bataka ibyo bice. Kandi M23 nubwo itangiye impuruza bikabivugwa neza ko utwo duce batuvanywe mu Burundi babirukanganye kandi hakomeretse benshi hakanapfa benshi, nubwo imibare none kuri inshuro FARDC itigeze yivuga cyangwa se M23 nango igira ikivuga ku nkomere zayo
cyangwa se ndeza FARDC dore ko nta usangira n'udakoramo ko byagenda kose FARDC nayo bakozwemo bahawe isomo ridasanzwe ku buryo bukomeye. Wavuga ko urugamba rwo muri kano gace ka Kivu Amajyaruguru rwaba urugamba rw'injyana muntu ntiyababeshye. Ubu dufite amakuru y'uburyo bubiri atwemeza neza koko ko imirwano yabaye, bitandukanye n'amakuru amwe namwe rimwe na rimwe azavugwa n'uruhande rumwe urundi rwicecekeye, kabone nubwo aza akavuga mu buryo butandukanye, ariko iyo yerekeza ku kintu kimwe tuba twumvisha icyabaye. Urugero cyangwa se aya makuru avuze gute? Uruhande rwa FARDC ruvuze ko rwarwanye rutewe muri mitimingi, rwatewe na M23 maze bakaza kuyibasira bakayisubiza none mu mbaraga zasanzwe, bakanarambura bayambuye agace kose ka mitimingi bakakabamo Wazalendo FARDC. Nako kandi byagenze kuri Katoyi. None nayo 23 naje byemeza yuko ibyo bitero zabaye, nubwo ivuga ko ari bitero z'urugomo byakozwe na FARDC ku baturage b'inzakarengane bo muri Masisi, ariko icyo twashaka kumenya nuko koko impande zombi zemeza ko ibitero byagize gute byabaye, ari mu 23 ari FARDC ari Wazalendo, bose baremeza yuko iyi mirwano yabaye kandi ya mirwano y'imbaraga ku rwego rudasanzwe, imirwano y'ingufu ku buryo bukomeye. Aka gace ushobora kutumva impamvu yabyo, ushobora kutumva impamvu kabirimo imirwano ikomeye cyane, ariko impamvu ni iyihe? Nuko ari rien stratégique, na gace ka stratégique cyane, na gace gafite igisobanuro gikomeye kugatakaza uko waba uri wese, waba uri 23 ubuhomze 100%, waba uri FARDC nabwo ubuhomze, ariko cyane cyane kugenzura igice cy'uburasirazuba ubwo kigana muri Rubaya ndetse na Goma abahomze cyane, kuko nimba ufashe kano gace ka Katoyi ufite mitimingi, ufite nanone icyerekezo cyo gutera nanone mu bihambwe, ukaba wanatera mu nzira nanone igaruka igana kuri Rubaya. Izo dusa nk'ababivuyeho, indege zavuzwe zarashwe ngo ni z'u Rwanda. Iki ni igiseke cya Repubulika Iharanira Demokarasi ku rutagwa rwa X bagize bati indege y'igiseke cy'u Rwanda yarenze ikirere cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yarashwe neza n'ingabo za FARDC ahitwa Pwezelo mu ntara Kivu Amajyepfo. Pwezelo ni ipfundo riri mu gice cy'uburasirazuba bw'amajyaruguru ya Minembwe, na gace kari strategique cyane nanone kuri Minembwe, kandi ni Minembwe mvuga imaze iminsi igoswe na FARDC bagoteyemo twirwaneho nayo 23. Icyo bavuga ari gupanga uburyo bukomeye cyane bwo kwigarura iyi Minembwe yose, ndavuga FARDC ngo ivanemo 23, bakoresha strategy nyinshi zo kuvana 23. Nihe 23 narangije kubona neza yuko uko bizagenda kose iyi FARDC irunze muri ibyo bice, batabanze kwisenyera ahantu hari imbaraga zaho ho muri Pwezelo, nta kintu bazakora batazarusyaho, bizarangira koko aka gace bakavuye nabi cyangwa se akagoterwa mu rwagati bagafatwa amatekwa. Yego olingate bivuze yuko nyine nta kindi gisobanuro cy'urwo rugamba. M23 rero kuba yakoresha drone irasa muri Pwezelo ntabwo ari igikorwa cyavugwa yuko kidafite impamvu, ahubwo cyaba ari igikorwa kiri prepare neza cyo kwirukana FARDC muri Pwezelo. Reka dufate nka gutya, dufate nka Pwezelo kari fondateur cyangwa se ari imvano y'ibikoresho byose bya gisirikari n'abasirikari akenshi bajya ku mirongo y'imbere ku rugamba, kuko biva Baraka binyura inyuma ya Musambia biza muri Pwezelo, ubundi gakwirakwizwa mu duce turimo Mikenge, turimo agace ka Bidegu, turimo agace ka Gakenge, batera nyine kuri 23. Ngatubwe ko uri 23 ufite ubushobozi, Pwezelo wayirebera izuba izunguza umutwe. Yego nayo 23 nayo ngo niko bizagende kivuga ko yarasa kuri Pwezelo, gusa zanibwira umugenzi indege yawe isishwanyuza mu kirere. Icyakora FARDC ntabwo yitiye 23, ivuga ko ari indege y'u Rwanda. Itangazo rya FARDC ryaje ribihamya iki gikorwa, baravuga bati ngo nicyo bigize bwa nabi, bati n'ubushotoranyi bugaragara kandi no gushaka gushya cyangwa se ubushake bushya bwo guhungabanya igihugu cya Kongo. Bati ingabo za Kongo zikomeje kwitegura neza kandi ziganje kugira ngo zirengere ubusugire bw'igihugu cya Kongo mu gihe habayeho igitero cy'abanyamahanga. Iyi ni Kongo ibivuga. Iri ni itangazo nyirizina bashyize hanze mubona mu ruhande rw'ibumoso. Reka nse nkuri gusomera, bagize bati ingabo za Repubulika ya Kongo zamenyesha abantu bose ibitero byabo byo ku rwego rw'igihugu no ku rwego mpuzamahanga ko umutwe w'ingabo za RDF 573 wagabye ibitero kuwa kabiri tariki 19 Gicurasi 2026 mu duce twinshi two mu misozi miremire ya Minembwe mu gace ka Fizi mu ntara Kivu y'Amajyepfo, harimo agace ka Kalonji ya kabiri ndetse na Pwezelo. Aho ngaho niho 23 wagabye igitero ifatanije ngo na RDF, niko bakunze kwishinja. Bati umubare w'agateganyo wabaguye muri iki gikorwa ugaragaza abantu benshi bahohotewe cyane cyane abasivili. Ibisigazwa byabonetse aho byabereye bigaragaza ko harashwe ibirindiro by'ingabo za Repubulika ya Kongo n'abaturage b'abasivili. Bati
ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ziramagana uku kutubahiriza amasezerano yashyizweho aho ya Washington n'inzira y'amahoro ya Doha. Ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zikomeje kwiyemeza byuzuye inshingano zazo zo kurengera ubusugire bw'ubutaka no kurengera abaturage ba civil, kandi zizakomeza gufata ingamba zose zikenewe kugira ngo zihangane n'iki kibazo icyo ari cyo cyose. Ukurikije iyi mvugo ya FARDC, basa no bumvikanisha ko M23 aribo gashoza ntambara kandi aribo barenga ku masezerano y'amahoro yashyizweho umukono i Washington ndetse ni Doha. Kubwiriza ko M23 imiryango mpuzamahanga n'amahanga yose akwiriye kuryoza uyu mutwe M23 batazira igihugu cy'u Rwanda twakomeje kwanga nkana iby'amasezerano ateganya byo guhagarika umurwano, ndetse bakaba bakomeje gukora ibikorwa by'intambara bishobora kuzanira akaga gakomeye abasivili. Kongo nimaze iminsi ishinzwa kwica abasivili, nimaze iminsi ishinzwa gukora jenoside ku banyamurenge, ariko kuba yongera kwemeza, ndavuga Kongo, kuba iri muri gahunda yo kurinda abasivili byongera nanone kugaragaza neza yuko batemera ibirego za M23, ahubwo bemera yuko umugambi barimo gukora cyangwa se icyo bashyizeho umutima ari ukurinda abasivili ndetse no kurengera ubutaka bw'igihugu cyabo. Nanone bisa nkaho FARDC gutangaza ko ititeguye kuva ku mirongo imbere ku rugamba mu gihe bavuga ko yabateye gihari. Bati ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zirasaba uburyo bwo kugenzura no gukurikirana ibikorwa n'abafatanyabikorwa mu bikorwa by'amahoro kugira ngo ibyo bikorwa zo guhonyora bikomeje kugaragara kandi bikaba bihari bikemurwe mu buryo bukwiriye. Ni FARDC igaragaza neza ko igihe kigeze kugira amakimbirane aya matati arangiye mu buryo bwa nyabwo, iherezo ku ntambara riboneke, agahenge kaboneke. None iyi ndege ya drone ku yandi makuru akavuga ko ari drone 3 zarashwe, zaba koko ari za RDF. U Rwanda rwavuze ko nta gikoresho rwinjiye muri Kongo, nta musikari winjiye muri Kongo, utarwana muri Kongo. Kuki Kongo bashinja u Rwanda kuba muri Kongo? Ese kuki u Rwanda ruhakana kuba rutari muri Kongo hanyuma Amerika ikaza ikaruhana? Kuki se 23 yo itemera ko ifashwa n'igihugu cy'u Rwanda? Aho ngaho niho hakomeje gucangira abantu benshi iby'intambara. Na n'uyu munsi ntibirasobanuka mu buryo bwuzuye. Gusa Kongo yo ibyo byo kwisobanura birabareba, misobanuro cyangwa se mu byihorere yarangije gufata umurongo yemeza ko u Rwanda rwayiteye ngo kandi Kongo ifite ibihamya bigaragara ko u Rwanda ruri muri Kongo. Ikadukomeze mu yandi makuru ari kuvugwa. Na makuru kuvuga ko M23 yabazuze ibindi bice byinshi ku kirwa cy'Ijwi muri South Kivu. Biravuga ko M23 yataye imyanya myinshi mu majyepfo y'ikirwa cya Ijwi. Ni ibice bya M23 biri mu majyepfo y'agace ka Ijwi bikomoka muri Kivu amajyepfo, birumvikana bivuga ko byavuye mu maboko yabo mu ijoro ryo kuwa Mbere tariki 18 Gicurasi 2026, aho tariki 20 aho ngubu tuvugana M23 kiharabukwa. Ni mu gace ka Ndabuka Mugote, nk'uko amakuru menshi aturuka muri ako gace abisobanura ko M23 gihari. Wambaza ngo byaragenze gute? Haramaze iminsi havugwa yuko hari abarwanyi benshi ba FARDC na Wazalendo baje hagati hafi ya Mugenderwa, basa n'abigitegeye cyane cyane ikirwa cy'Ijwi bashaka kuzagitera bakoresha amato yabo. Gusa ntibyigeze bisobanurwa neza niba FARDC yaratangiye kwinjira neza ku kirwa cy'Ijwi ijya gutera M23 batazi RDF, aho bavuze ko hazamwe bataye 3. Gusa igice cy'amajyepfo ya Ijwi gutakara kwacyo bivuze ikintu gikomeye cyane cy'uburinzi ndetse no gutakaza ingufu kwa M23. Nk'uko bivuga muri izi nkuru, inyeshyamba bivuga ko zatwitse zimwe mu nyubako zazo mbere yo kugenda, cyane cyane ibindo biri hafi ya Kiliziya ya Sepake Moria. Ibivugwa ko byabaye hagana saa 8 z'ijoro. Mu gitondo cyo kuwa kabiri, abaturage bo muri ako gace bavuze ko babonye abarwanyi babuze burundu mu duce twinshi twarigaruriwe Mbere, babarebye bababuramo basanga uduce twambaye ubusa na musikari wa 23 kiturabukwamo. Akibazwa nanoneho icyabo kigiye gukurikira, nimba mama 23 irimo gutegura uburyo buhambaye bwo kuza kurwana muri ako gace, cyangwa se nimba abazalendo na FARDC n'abagiye gukora icyitwa turiteke kwisubiza aka gace no kukagenzura mu buryo bwuzuye. Ibi bikaba none bizaba ari inkuru mbi kuri M23 kuko yabihaburiye icyubahiro ku buryo budasanzwe. Amwe mu makuru yo muri ako gace avuga ko bagiye mu bwato bakerekeza Goma nijoro. Sikebe M23 ntibarashweho, ahubwo biruye ubwato birekereza Goma. Andi akavuga ko ingabo inyeshyamba zagiye zisubizwa mu buryo buhamye muri ako karere, zikagenda zisubizwa muri Goma mu bihe bitandukanye, aho bagiye bava muri kano gace ka Ijwi batinya cyane cyane hari ku rugamba rw'abakomerana, ubwiza barazamuka. Uretse hari ibintu bimaze iminsi biri kuvugwa, sinzi imbara bikurikiye, ni igicyorezo cya Ebola. Ntabwo ngiye kuvuga ku by'ubuzima, ndavuga ku by'intambara. Utise birahurira he?
icyorezo cya Ebola kikiza muri Ituri cyese kigera muri Kivu y'Amajyaruguru muri Goma, ndetse naho ikibazo cyavukiye kurusha kuba kiri muri Ituri. Mujyi wa Goma ugenzurwa na M23. M23 nayo ivuga ko ishyiraho inzego zitandukanye za leta mu rwego rwo gufasha abaturage kubona ubuzima bwiza, gufasha abaturage kubona ibikoresho runaka, muri make bakameze neza. Gusa kuzwamo kwa Ebola virus izwi nka busonjo cyangwa se bundi buryo niko bayise. Virusi ya bundi buryo bise gutya ni virusi mbi cyane. Kuza mu gice kigenzwe na 23 swat bishobora kurangira iyi virusi yinjiye mu gisirikare, ba mu basikari bari ku mirongo imbere ku rugamba, wenda baye 23 cyane cyane niho bahita babona igihombo gikomeye cyane cyo kuba bari mu gace kadi muri red zone. Icya kabiri ko abaturage bari mu kigenzwe na 23 basa nkaho bari muri quarantine cyangwa se mu bwigunge. Imipaka y'u Rwanda irafunze, ku gice kigadina ku ruhande rwa Kongo nacyo kirafunze. Ndavuga ngo ntabwo bafite uburyo bwo kuzamuka bagera muri Ituri kuko imihanda yafunze, nafite uburyo bwo kujya muri Warikare, nafite uburyo bwo kugera muri Uvira. Aho sarafunze, ntihanafunzwe gusa no kuba ari kwirinda icyorezo, hanafunzwe n'ingabo za RDC. Icyo ni ikindi nuko bimwe mikoresho ndetse n'ubushobozi bwo kwita ku bashobora kwandura iki cyorezo bushobora kuba bukiya kuri 23. Bamwe ategesha ko bushobora kuba ari trofu Kinshasa yabarakoresheje, dore ko bayimushinja ko ari wazanye kino cyorezo. Aramutse ari we akaba yarakizanye, byari gutuma 23 abaturage batangira kuyivumburira mu gihe bari kubona yuko abaturage benshi bari kwicwa n'icyorezo, nyamara wenda ku butegetsi bwa Tshisekedi Chilombo bari kugira icyo bakora kugira icyorezo gihagarike. Ikindi no kuba M23 itawe mu kagozi, utakaye kagozi. Bije byavuzwe ko Kinshasa mu gihe gutegura referendum mu mujyi wa Kinshasa nyine birumvikana n'ibindi bice bitandukanye ko bifuza ko Tshisekedi Chilombo aza kuyobora mu yindi manda. M23 izahita itegura imyigaragambyo ikomeye cyane yo gusaba yuko Kivu yahinduka leta yigenga. Ubu rero ntabwo gishobotse. Baragamziza wavuga wajya mu mihanda gute uhamagara abaturage gusaba yuko Kivu ya leta yigenga mu gihe ari icyorezo cya Ebola kubarinda kandi guteranyiriza abantu henshi hamwe ari icyorezo kimeze nka kuriya cyahitana ubuzima bwinshi bw'abasivili. Uze yuko Tshisekedi Chilombo abonye umwanya mwiza wo kwikorera impinduka mu itegeko nshinga naho umuhagaze hejuru ku ruhande rwa M23 ndetse bitabashe guca mu Kongo ibice. Ari ibyahuriranye nanone byaba ari bya bindi bivuga ngo ni voka y'imbwa imanuka ihiye, cyangwa bikunde iyo voka iraribwa na yambwa iri hasi aho ngaho, cyangwa se kuvuga ngo ni amahirwe aboneka rimwe mu buzima. Iyo migani mvuze si ugusesereza ahubwo ni imigani ivugwa n'abantu barayivugaho. RDC cyangwa se leta Kongo byaba ari amahire igize muri kino gihe. Ariko do amagambo yavuzwe na Patrick Muyaya banzo yatega amatwi, yagize ati Ebola muri Kongo, niba dukeneye gutanga igisubizo gifatika ku cyorezo kiri muri Goma, abanyarwanda bagomba kuva ku butaka bwacu hamwe n'ababahagarariye. Avuga 23 n'umuvugizi wa guverinoma ya Kongo Patrick Muyaya wahuje imicungire y'icyorezo cya Ebola n'umutekano uri mu mujyi wa Goma, umujyi uri mu maboko ya FC mitwa kuri uyu kuva mu minsi yashize. Ati nimba bashaka kugira ngo tugenzure iki cyorezo, u Rwanda n'abashyitsi bagomba kurekura umujyi wa Goma, maze undi ngo Kongo ikaza kwitira ku icyorezo cya Ebola. Urabyumva? Uvuze ngo Ebola ishobora kubafasha gutuma 23 mu mujyi wa Goma kugira ngo baze kwarinda umutekano ariko banatanga ubuzima bwuzuye. Ati u Rwanda ntirushobora gufunga umupaka uko bizagenda kose. Ariko yise avuga ko uburyo bwo gusubiza mu buzima bushobora kuba bushingiye ku gukuraho ingabo z'amahanga. Ati niba dukeneye gutanga igisubizo gifatika ku cyorezo kiri muri Goma, abanyarwanda bagomba gutaha bakava ku butaka bwacu hamwe n'abahagarariye. Aya magambo ya Patrick Muyaya akongera kugaragaza neza cyane uburyo iyi ntambara bayitwereye igihugu cy'u Rwanda byarangiye, buri kibazo cyose kivutse kugira gikemurwe kitakemurwa ingabo z'u Rwanda z'ubutaka bwa Kongo. Nyamara iki cyorezo ubonye imari kugishyirwamo ntabwo ari gusa, niko benshi batangiye gutekereza. Iyi ni Amerika. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika irimo guhuza ibikorwa by'ubutabazi ku cyorezo cya Ebola muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse na Uganda. Ni ku rukuta rwa X rwa Senior Advisor for Arab and African Affairs ni Ambassador Barros yagize ati Amerika iri gutegura inkunga kurwanya Ebola kuri Kongo ndetse na Uganda. Ati mu masaha 48 minisiteri yashyizeho gahunda yo gutabara no gukusanya inkunga y'amahanga ya miliyoni 13 z'amadolari yo gutabara byihuse, miliyoni 13 z'amadolari yo gutabara Repubulika ya Kongo. Ati kandi turimo gukoresha ishoramari ryakozwe n'ishami rya OCHA hamwe n'imishinga yakusanirijwe hamwe inkunga igenewe Kongo na Uganda kugira ngo akorwe vuba ububasha bw'inyongera ku baturage no gukorana neza n'urwego rwa Loni. Ubuyobozi bw'abanyamerika
buracyari ingenzi mu guhangana n'ibibazo by'ubuzima ku isi. Nyuma nubwo Amerika yitegura gutanga umusada kuri Ebola, ino kwitegura gukorana n'igihugu cy'u Rwanda. Amerika n'u Rwanda basinye amasezerano. Urukuta rwa ambasade ya Amerika mu Rwanda bagize bati twishimiye gutangaza isinywa ry'amasezerano y'ubufatanye mu gukoresha ingufu za nucleaire. Aya masezerano ni intambwe ikomeye mu gushimangira imikoranire hagati ya Amerika n'u Rwanda. Kandi amaze igihe kinini avuga ibisobanuro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku Rwanda, iby'amasezerano yaje asa nk'ari gutungura benshi. Burya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishobora gusinya amasezerano n'igihugu cy'u Rwanda bafatiye ibihano we? Yego byabaye. Ari n'amasezerano agomba gutangira gushyirwa mu bikorwa bidashyize kera, amasezerano agomba kuzanira inyungu u Rwanda. Zangabo z'u Rwanda nazo zimaze iminsi ivuga ko kugambanirwa n'abanyaburayi bakinye indi strategy yo gutanga inkunga kwitanga muri Mozambique. Mozambique yahereza igihugu cy'u Rwanda. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda yavuze ku wa kabiri ko Mozambique yabonye inkunga y'ingabo z'u Rwanda yo gukomeza kohereza mu ntara ya Cabo Delgado yibasiwe n'inyeshyamba kandi ikungahaye kuri gaze. U Rwanda rwohereje ingabo mu majyaruguru ya Mozambique mwaka wa 2021 ku busabe bwa Mozambique kugira ngo zifashe mu gutuza uduce twari tugaruriwe n'inyeshyamba zifitanye isano na leta ya Kisilamu. Ku ingabo z'u Rwanda zagira ibintu byatangiye guhindura isura. Ikinyamakuru Reuters gikomeza kigira giti Nduwingire yanditse kuri X ati uyu mwaka u Rwanda rwafashe icyemezo cyo gukorana na guverinoma ya Mozambique gusa. Nayo yabonye kandi kizakomeza kubona inkunga ikenewe ku bashinzwe umutekano w'u Rwanda muri Cabo Delgado. Ntiyavuze ingano y'inkunga yabonetse cyangwa se igihe yari imaze. Gusa guverinoma ya Mozambique ntiyahise isubiza icyifuzo cyo gutanga igitekerezo cyo kuri ibi nimba koko bazatanga iyi nkunga. Gusa ariko nk'uko bizumvikana uwabivuze ni umuntu ushobora kuba afite amakuru, nako ntagashobora ufite amakuru yuzuye uhagarariye diplomasi y'u Rwanda kuri Mozambique, akaba afite amakuru yuzuye yuko iyi nkunga igiye kuboneka komeza bwa RDF, maze RDF kikoresha mu gucungira umutekano Mozambique. Rundi ruhande Mama Samia Suluhu Hassan wasuye u Rwanda nawe yagaragaje neza ko yishimiye cyane kwagera ati nifatanije abayobozi bagenzi banjye, imiryango mpuzamahanga, abashoramari b'inzobere mu by'ingufu mu nama y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma ku rugamba ko guhanga udushya mu by'ingufu za kirimbuzi muri Afurika neyisa. Samia Suluhu Hassan akomeza agira ati Tanzania yateye intambwe igaragara mu kuzaza ingufu amashanyarazi, none mu kigo cy'igihugu gishinzwe imiyoboro y'amashanyarazi kiratuyobora kugera kuri megawati 70 mwaka 2050 mu rwego dushyigikiye iterambere ry'ingufu za kirimbuzi kugira ngo twihutishe kugera kuri iyo ntego. Ibyo bikaba binajyanye n'intego yacu yo gukoresha ingufu zisukuye kandi zitekanye. Samia Suluhu Hassan kuri X akomeza agira ati kugira ngo intego za Afrika zo guteza imbere ingufu za kirimbuzi zigerweho, nashimangiye akamaro ko gushimangira ubufatanye hagati y'abafatanyabikorwa kugira ngo haboneke inkunga, abakozi b'ikoranabuhanga, ariko kandi ni ngombwa ko abaturage bigishwa ibijyanye n'iterambere ry'ingufu za kirimbuzi kugira ngo babe bamwe muri izi mpinduka zitegerejwe kugira icyo zigeraho mu karere kose muri rusange. Dukurikije iri gutangazwa, dukurikiza ibyavuzwe byanga bikunde muri kano karere harikubonekamo ihinduka ry'ibintu byinshi. Izo nakubwiye nuko akanya kabaye gatoya, ariko amakuru n'ibiganiro biri imbere ubane natwe uraza kumenya byinshi. Njyewe ndi umuhungu wa Kamanzi w'Uruwande, gubwe neza, amahoro. Shalom.